بەناوی خۆی گەورە و میهرەبان بابەتی دەرسی سیانزە ئەدەر گرام نێگەتیڤ ڕۆت گرام نێگەتیڤەکانی تر ئۆڤەرویو باسی چیەکە بزانین باسی ھیمۆفیلەسەکە ئەڵسۆ هەرچەندە no part of closely related family. The organism covered in this chapter to show two significant features of structure and physiology. First, they all have a gram-negative cell enveloped and therefore contain lipopolysaccharide. لێرە باسی بەکتریایەکە کات کە gram-negative و دیوارەکەیشی LPS پێوەیە واتە lipopolysaccharide which is a virulence factor کە virulence factorە واتە فاکتەری شەڕکردنە. ئەمە چێچەوری لە دیوارەکەیە هەیە. Second, they grow in the presence of the oxygen, therefore cause infections at site where oxygen tension is high. لە شوێنیشە ئیش ئەکات کە ئۆکسجینی زۆر بێت therefore cause infections at site where oxygen tension is high. Example in the lungs and other vital tissue. و هەروەها تۆنکۆندامی هەناسەدان و سیەکان کە vital tissue کە شانەکانی زۆر گرنگن. This helpful to consider these organism as بزانین سیفەتەکانی چیەکەمیان those that are primarily or exclusively pathogen of the human respiratory tract کە کۆندامی هەناسەدان ئەکاتە ئامانج لە مرۆڤە کە بەکتریاکانی ھیمۆفیلەسە بۆردەتێلا لیجۆنێلا دووهەمیان سیدۆمۆناس and organism that can infect wide variety of tissue whose virulence potential by certain immune compromise. سیدۆمۆناسە کە زۆربەی ئۆرگانەکان و تیشۆکان ئەکاتە ئامانج virulence فاکتەرەکانی ئەوەیە کە ئەگەر کەسەکە مەناعی ضعیف بێ هێرشەکاتە سەری. Those that are primarily pathogen of animal طبعا بێتە هۆی ئەوەی کە مرۆڤی ئاژەڵیش توشکا کە پێوتێت zoonotic organism such as بۆرسێلایش یەکێ لەوانەی کە ئاژەڵیش توش ئەکات واتە zoonotic واتە هاوبەشە لە نێوان مرۆڤ و ئاژەڵە. Francisella and Pastorella of which humans are accidental hosts کە مرۆڤ خانەخەکەیەتی. Also هەرچەندە Yersinia pestis is the member of the family Enterobacteriaceae covered in the chapter 12. It is included in this chapter because it is non-gastrointestinal gram-negative rot. هەرچەندە Yersinia pestis یەکێکە لە گروپەکانی ئەم یەکێکە لە مێمبرێنەکانی ئەندامانی ئەم گروپە کە لە چاپتەری 12 باسمان کرد بەڵام لەم چاپتەرەدا لەبەر ئەوەی کە non-gastrointestinal ئێمە باسی ناکەین لەبەر ئەوەی ئەم چاپتەرە پەیوەندیدارە بە ئەو ئۆرگانی کە زۆرترین ئۆکسجینی تایەکە لەنگە یان سیەکانە کە چیە کە ریسپیراتۆری تراکی پێوترێت. Bartonella and other uncommon gram-negative rods that are responsible for the thrush fever, cat scratch disease کە ئەمە چیە بۆرتێلا فیڤەری هەیە یان چیە کەسەکە وەکو بڵێ نەخۆشی پشیلەی هەیە. It is also described in here. Organism covered in this chapter are listed in a figure 13.1. ئەمە ئەو گروپەیە کە لەم چاپتەرە باسێکین چیە گرام نێگەتیڤە non-enteric rods ئەمانەیە ئەو هێمانی کە سووری لێدراوە باسێکین کە چیەکەمان Haemophilus. Cell of Haemophilus influenza. The major human pathogen of this genus are polymorphic ranged from Coccobacilli to long. واتە شکڵوشێوەکەی چیە پۆلیمۆرفیکە چەند شێوازێکە واتە یەک شێواز نییە. ڕەنجەکەی لە چیە لە کۆکۆباسیلایەوە بۆ لۆنگ واتە چیلکەی و گۆییەوە بۆچی بۆ درێژکۆڵەی و سلێندەر و باریکی فلامنتس وەکو چی وەکو دەزوو دەرەکە. H influenza
may produce capsule here. 6 capsule types have an important virulence factor have been distinguished or may be encapsulated. هیانە کەپسولی هەیە کە وەکو هێمۆفیلەس هێشانە چییە؟ چەند جۆرێکی یەک کەپسولی نییە لە فیگەری 16.2 دەرەکەوێت. کەپسول is important virulence factor گرنگترین virulence فاکتەرە فاکتەری شەڕکردنە. Serious invasive H. influenza disease is associated particularly with capsular type B کە type B یەکە پێوتە HIP which is composed of کەمسانی پێکاتەوە لە چی؟ لە polyribose phosphate PRP. HIP is essential important as a pathogen of young children. نەخۆشی و کێشە بۆ مناڵی مێردمناڵ دروست ئەکات. although هەرچەندە it can cause disease is individual of all age group non-typical encapsulated strains may also cause serious disease that are significant cause of pneumonia among older adult and individual with chronic lung disease. هەروەها هەمانە encapsulated کەپسولینیە کە کێشە بۆ مشکلە بۆ ئەو نەخۆشان دروست دەکات کە کێشەی چیان هەیە سیەکانیە بە تایبەتی ئەوانەی کە مەناعیان زایفە کە بە تەمەنەکانن و هەروەها ئەوانیشی کە کڕۆنیک لەنگ دزیزیان هەیە کە کێشە و مەشاکلی نەخۆشی درێژخانی سیەکانیان هەیە. بۆ شێوەیە دەرەکەوێت سەی کەپسولەکەی چەند وازەحە. H. influenza بە ئەلکترۆن مایکرۆسکۆپ گیراوە. Epidemiology طبعا influenza is a normal component of upper respiratory tract بەشی سەرە و بەشی خوارەمان هەیە لە کۆندەمی هەناسەدا ئەمیش بەشی سەرەوە چی لێکات توش ئەکات کە چی وەکو نۆرمال فلۆرایە وەکو بەکتریایکی سوودبەخش لەو مەنتیقا هەیە. may also colonize the conjunctiva and genital tract کە conjunctivaە ئەوە هەروەها لە مەنتیقەی چاوە و هەروەها لە مەنتیقەی چی کوێشە هەیە میز و میزەڕۆ. humans are the only natural host. مرۆڤ چییە؟ یەکەم و تەنها وە سروشتی ترین چییە؟ خانەخوێ واتە لەسەر ئەوەی colonization begins shortly after birth و دەست ئەکەن بە colonize واتە دەست ئەکەن بە کۆبوونەوە دوای لەدایک بوون. with encapsulated strain of HIP began carried most frequently کە چییە؟ هەیەنە encapsulated strainە هێشانە هیپە کە ئەمە پەیوەندی بە جۆری کەپسولەکەەوە هەیە کە H. influenza illness are usually sporadic in occurrence. هێشانە sporadic pathogenesis طبعا pathogenesis واتە هەموو پاسۆی واتە نەخۆشی هەموو genesis واتە دروست بوون واتە چۆن نەخۆشی دروستە بازان هێرشەکاتە سەرچی. H. influenza is transmitted by respiratory droplet عادەتەن لە بەشی سەرەوە کاتێک تۆ کۆکێکەکەی دروپلێتێ لە کەسێ بۆ کەسێکی تر ئەجوێزرێتەوەتە ئەو تفا یاخودە ئەوەی لە کاتی پشمین و قسەکردنا چێ بێت لە کەسێ بۆ کەسێکی تر ئەجوێزرێتەوە. immunoglobulin IgA protease produced by organism degrade secretory IgA. طبعا ئەم بەکتریای چی دەرەیە؟ ئەم بەکتریایە پرۆتیزێک دەرەیە کە هێرشەکە لەسەر IgA لە مرۆڤە facilitate colonization of upper respiratory tract mucosa کە واکات بەکتریاکە زیاتر لە مەنتیقا کۆبێتەوە. from this side H. influenza can enter the bloodstream and disseminate to distant site. چیەکات؟ bloodstream و disseminate دەکات واتە ئەچێتە ناو کاتێک لەوێ تەواو بوو لەوێ ژمارەیان زیای کرد ئەچێتە ناو مولولەکانی خوێن و بۆ تێکەڵ بە خوێن ئەبێت. diseases caused by influenza therefore fall into two categories. دوو جۆرمان هەیە لە فکری 16.3 باسی کردو. یەکەمیان چیە؟ disorders such as otitis media ئینتیاباتی جووسکەی ناوەڕاست، sinusitis ئینتیاباتی منتیقەی لوت و منتیقانە، epiglottis منتیقەی قوڕک، bronchopneumonia منتیقەی سیەکان result from contagious spread to the organism from site to colonization
in the respiratory tract. Second, disorders such as meningitis. منطقەی چیەکات خەوکردنی پەردەی مێشک septic arthritis و هەروەها جومکەکان خەوکردنی جومکان and cellulitis هەروەها خانەکان result from the invasion of the bloodstream followed by colonization of influenza in this and other area of the body واتە بەشی لوت و قوڵگ و ئەوانە و ئەچێتە ناو خوێنیشەوە بەشی کوێ بەشی meningitis مێشک و پەردەی مێشک و هەروەها مەفاسیلەکان و ئەوکردنی خانەکان. clinical significance بزانین چۆن نیشانەکانی دەرەکە H. influenza was one of the leading cause of bacterial meningitis هیچێکە لە بەکتریانی کە ئەوکردنی پەردەی مێشک دروستە بە primarily in infant بەتایبەتی لە مناڵە and very young children ئەو مناڵە مناڵە تازە پێگەیشتوەکان frequently in conjunctive with an episode of otitis media کە ئەوکردنی گوێی ناوەڕاستیش ئەکات a vaccine against H. influenza type B هەروەها ئینیشی هەیە ڤاکسینیشی هەیە کە دژی کێیە دژی جۆری B لە کەپسولە administrated to infant بە مناڵ has dramatically decreased the frequency of such infection figure 13.4 باسی کردو ئەزانی کە ژمارەی توشبوونەکان کەم دەکاتەوە ئەگەر هیچێک ڤاکسینەکە وەرگریان مناڵێک ڤاکسینەکە وەرگرێ. Clinically, H. influenza meningitis is indistinguishable from other purulent meningitis and may be gradual in ones or filament sudden ones with a great severity. Mortality from meningitis is high is untreated patient. طبعا H. influenza مشكلة وثمان پەردەی مێشک دروستەکان ناتوانین جیاوازیکەین لەگەڵ جۆرەکانی ترە کە کێشەکانی تر دروست ئەکات بەڵام ڕێژەی مردن بە meningitis زۆر بەرز ئەگەر چارەسەر نەکرێت چونکە زۆر خەتەرە but appropriate therapy reduce mortality about 5%. Survivors may be left with permanent neurologic sequelae especially deafness. هەروەها لە ساڵ پێنجی ئەبێتە هۆی چی ئەگەر وازی دەبێن ئەبێتە هۆی کەڕبوون لەکوێ لە گوێی ناوەڕاستەمان مشکلە و هەوکردن دروستە بێت. laboratory identification طبعا چۆن ناسێتەوە a definitive diagnosis generally requires identification of organism example by culture on a chocolate ئەگەر لەسەر chocolate ئەگەر چی لێکەین زەرعی بۆکەین H. influenza is fastidious and requires supplementation with a heme factor X. طبعا بەکتریایەکە لەسەر ناوەندێکی تایبەت گەشەکات کە هەموو خواردنەکانی تێدا بە تایبەتی ئاسن و فاکتەری X نیکۆتاینەمەیت ئەدینین داینیکۆتاید N A D and factor V. H. influenza can be cultured on a chocolate agar lice red cells provide these growth factor ڕۆگە سوورەکانیش شی ئەگاتەوە کە گەشێکی باشەیاتێ but cannot be grown on a blood or مەکۆنکی ئەگەر isolation from normally sterile site and fluid such as blood cerebrospinal fluid. طبعا لەسەر بڵاد و ماکۆنکی بە باشی گەشە ناگات چونکە ئەمانە چین ستیرەڵن وەنە بڵات یاخود ئاوی مێشک لەوێ گەشە ناگایان synovial fluid is insignificant و هەروەها ئەم نمونانە وەرئەگیرێت بڵات یاخود هەوکردنی پەردەی مێشک کە ئاوی پشت وەرەگیرێ یاخود ئاوی ئەژنۆ is significant whereas isolation from pharyngeal culture is inconsensitive. Rapid diagnosis is crucial because of the potential filament cause of type B infection. طبعا diagnosis تشخيصك گرنگترین شتە چونکە بەڕاستی خەتەرە in a case of meningitis بەتایبەتی لە کەیسی هەوکردنی پەردەی مێشک gram-strain of CSF commonly reveals polymorphic gram-negative coccobacilli ئەگەر gram بۆ ئاوی پشت کە پەردەی مێشکە ئەو ئاوی کە دۆری مێشکیاوە ئەگەر وەرمانگرت ئەتوانین gram-strain بۆ بکەین کە شێوەکەی پۆلیمۆرفیکە کۆکۆباسیلایە لە فیگەری 13.5
Type B capsule may be identified directly in CSF either by capsule swelling, quelling or reaction. لا ئەگە دەرکەوت کە چیان کە کەپسولە و پۆلیمۆرفیکە ئێمە کیۆڵینی بۆکەین کە تێستێکی تایبەتە or by immunofluorescein capsular antigen may be detected in CSF or other fluid using immunological tests, and capsular genotypes can be identified by polymorphic